Peter Jones, brydfa menai Llandysil, yn 68 mlynedd. Popeth, wy'n byw iddyn nhw, a wy'n anadlu nhw, a wy'n byw iddyn nhw. So ceffile yw'r cwbl y gweud yn O'n i'n reidio cyn bod fi'n cerdded, dwi'n dod ac i, a mynd y fi a gefyn y gaseg oedd ag yn bigila, sef mynd â'i Queen Bee, o amgylch a ffarm cyn bod fi'n gallu cerdded. Ennill y pencampwriaeth am geffil malchogaeth yn Horse of the Year Show. Rygbi, wy'n joio watcho rygbi, gweld y bois yn chwarae rygbi, canu, mwynhau canu. Sa'n chwarae golf wedi fi fyny, ond dwi'n hoffi trafeili a gweld, gweld y byd, i gweud yn onest. Os ydy'n cael rhywbeth efi gyda Red Rum neu un o'r cyffylau rasis mae sy'n neud lot o bres, fi oedd yn ynni beth fi'n methu neud i'w neud arian. Yn ddios, os ydych chi moyn dychymagu cyffylau, yn enwedig cobiau a meddwl o'r Cymreig, mae'n rhaid chi ddechrau gyda'r gorau, a tip gorau yn llywydd, ydych chi ddod mai brynu nhw, a ydych chi'n prynu'r gorau, ydych chi'n mynd i gael y gorau. So, mae'r proof of the pudding is in the eating. Os e Harrison Ford yn ddigon o foi, falle bydd fe gystel yn eb. Yn i'n trefnu torri lawr, fel ni wedi peil o gyffleu sy'n gwerthu yma. Bydd mae wedi dod i oedran a mae'r hogei okay, wedi mynd i'r colegau yn y blaen. So, yn i'n bwriadu yn ystod y flwyddyn hyn i werthu lot o'r cestig magu a cyffleu ifanc. Os ydych chi moyn cael gweld rhagor, a gweld rhagor ar cyffleu a'r teulu, Cyffylau Cymru, Nos Lun, hanner awr ydi wyth.